Bala dünyağa kelgende Ukraina ailelerine 5000 grivnalıq baby boksları berilecek. Yañılıq sentâbr ayından kirsetilecek. Bunı balalarnıñ iştirakinen keçirilgen ükümet oturışında Ukraina baş naziri Volodımır Groysman bildirdi. İçtimaiy yardım şeklinde ükümet bala paketini kirsete. Oña bala baquvı içün kerek olğan şeyler kire. Baby bokslar olğan para ödevlerine qoşulacaq. Bunıñ ile memlekette doğuv seviyesini arttırmaq maqsadınen ükümet Belediye dayası adlı programmanı kirsetecek. Спільно з органами місцевого самоврядування Yerli idare organları ile birlikte bugün hususiy şahıslarnıñ kelirine qayd olunğan bergilerniñ bücetke qoşulması mütenasipligi çerçivesinde qarar alamız. Menimce, adaletli olur. Belediye dayası söz birligini kirsetemiz. Balañıznı besleycek bir dayanı işke qabul etkeniñizde aylıqtan qararnen 1500 grivnanı tezmin etecekmiz. Er bir bala eybetli olsun dep.